Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, Oktoboror 22 tarík, 2021. Aijjar kissú perecanir ba endilla afsusor hóbor loiyóre Rohingya kempor befare Bangladecor onorar sámne así, Dec Bidec TV r torfóttu añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Ei aijja sókal 4ta 15 minitor moidde Bangladecor Ukiya ufozilar Falonghali yuniyonor 18 nombor Mainagunar namor Rohingya kempor moidde gulaguli goríyore ba endilla hottá goríyore sátzon foijjonto manúic mara giyé, aró hoyekzon zohómi óiye hoiyóre Ukiyar ABPN or odhinayok ziba fulic supar Muhammod Shihab Kaiser asé, ibáye pefar fotrikare zanaiyé. Fulic supar Shihab Kaisere totkhonik bábe fóri toror uore honó ekkán nam foriso zani no fare hoiyóre zanaiyé. Kintu ítarar lac ólore, ze sátzon manúic mara giyé, ítarar lac ólore moina todontolla Koksbazar Sodor Hospitalor postmortem morgor moidde fatáiye buli hoiyé. Kintu ei befare añárar Rohingya kemp ólottu ze kilip ól aiyér, iínor moidde kissú ekkán arekkán loiyóre sángorcik tazad mikká, ek ekzone ek ek dhoilla tobsora ól goré, ziín sorasori ítarar zubanottú onoráre fúnai. Aijja ratiya kemp 18 hode reniya mosjidot goli ero da andar mari félaiye hode, añárar ar manúic fara fulice dóri diye. Gótona mazé sairjon mori giyé, madrasar ustad ókkol. Aró fañs só zon hospital ehón asé bála. Ar kissú bizzab yekinor sáte hoiyé de hóbor fúni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kemp 18-or hóbor óilde, toi raitta beci failing goijjé, fire goijjé ítara. Toi beci guli tuli fúçaiyé, eçe bout zone endilla mani búa hóbor hoóilo, hodé enti fólana fuaye geraimma biya gorédde gulta fúçaiyé dé hoil. Toi noó, ehón fura detail failam, raitta beci eçe kemp 18-or mazé maincór beci ottasar ókkol goijjé, zulum goijjé. Toi manúic ó kessú zogora diya hoódde endilla yián sóthik failam aññí enti, telifón goríyore zani sailam. Tobe hozon maijjé dé, honnúa maijjé dé yián aijjó mani yó zani no fara zagar gurar mazé. Tobe maincóre beci maittór goijjé, ratiya guli tuli beci fúçaiyé. Endilla ekkán sóthik rezalt failam aññí enti, ehón telifón gorí sailam dé, endilla ekkán hóbor failam. Toi ítara zacaibó zaittáille mora hozon de yián saibó deri. Toi ekzone hoiló de madrasar ustad ókkolore beggúnore zogora diye endilla hoiló. Kintu héçe manúic zaibolla mani manúic foóñsai. Sai na fura detail hoddúr aiyé. Toi fañszon cóhid ói giyé goi, kintu hín madrasa loi honó tonzimor baza asé né mani no, er madrasar mazé moloi ókkol honó beci nai, nai dua. Toi eddur mazé ítara acanak zaiyóre hámla goittó aigiyé goi. Ai baade ítara guli goijjé, baade zorai diyé. Ér bútore uggúa Nakkurar Háfez Idris. Besara tonzim loi hozin loi honó baza nai, mottor ebzar ma fonná faradde. Honó tonzim loi óiyo no, honó hotá no hoó. Íin amma bazabazi no goré. Cúde ebzar hoté rastar hañsar mazé fonná fara. E besara bóle cún cún ze zorai di félai diye. Te baade 12 zon foijjonto manúic, ke hoóde mazé MSF hospital bótti asé, ar baki ziín asé, fañs zonoré. Te ziín niki 12 zon, 13 zon hoóri, ehóno madrasa, madrasa no, madrasa gura gara fuain cúain nile mari félai dibo. Mari félai mani fañs zon dóro nai. Madrasa yíanottú Musa hoiyóre fua uggúa dóri dil de, Alekinor fua Rohim eri diya. Hétolla yíanor moloi edde fuain mari félai de ziya. Endilla ar ziya bángi kengori hoibo. Alekinor fua uggúa yar age madrasa yíanottú dóri dil de. Hétolla ítarare mari félai de. Ar kemp 18-or mazé Atabullah tará Hacimma, Hálitta, Moloi Mustak, Moloi Abu Rahan, Moloi Anas, ín dhoóñr dhoóñr ín beggún eçe asé toó. Toi ítara dúr dúri ri, óile noóile añára dóra háiyum, manúic hóti gorí félaiyum, en hoiyóre dúr dúri ri ibá. Toi ítara toó éilla toó mocora gorí táikke, mani añára éilla fáiyar diyum bicí gorí, otóba moribar age kessú manúic hóti gorí félaiyum, éilla hoi mitin ókkol goijjé, mocora ókkol goijjé, Etolla manúic zogora zedde. Ere kemp 18-r bútore ítara asé. Etolla manúcore dhor gola zedde, hóti goredde. Toi incállah dóra háibo tará. Toi kemp 18 hono eto beci kemp, dhoóñr kemp no. Saiyó na. Hoddúr faire zal añára, incállah dóra háibo. Kintu beggún hoilam de, nam hoilam de, beggún ere bútore asé, kemp 18-r bútore. Ítara baire no zai, yián. Añár furibá leng manúic eggúa fua accíl de, fuabá zorai de bóle, ebile guccá no uçíbo na bazi. Ya kemp mazé bóle modorasa ekkán guñça haçi félaiye né. Ba zasé, ere zasé, añár hála urir, furir fua eggúa zasé háitte. Mai zasé, ó mara, añár fuaré haçi félaiye hoiyére, goñr sular laimmé de, far uttú goijja uri bei giyói. Tone ya ore fua haçi félaiye, ar fuaré saite saite uñti uri bei mori giyói. Kessú buzón no bazi, duniyar ál obosta kessú tita miça buzí faron no kessú hono. Omo bazi, duniyar mazé ziyata táite kessú sailo, duniyar ál obosta mori zaile de hono no dekíbi. Kessú sailo, sailo. Ói deri bazi, kiyamot aigiyói.